Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Bank Kalsel melalui unit pengumpulan zakat mendukung program bedah rumah duafa nang diinisiasi oleh Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin. Kedua buah rumah duafa nang dibedah di Gang Pelangi, Jalan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Utara ini diresmikan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, baisukan Kamis 23 September 2021. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat UPZ mendukung program bedah rumah duafa nang diinisiasi oleh Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin. Kedua buah rumah duafa nang dibedah di Gang Pelangi, Jalan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Utara, diresmikan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, baisukan Kamis 23 September 2021. Wakil Wali Kota Banjarmasin kepada Bapak Abdul Rozak. Ini kuncinya, Pak. Ini kuncinya. Ya, kepala. Sip. Terus sini, Pak. Wakil. Satu, dua. Terus sini ya, Pak. Pak, terus sini, Pak. Silakan, Pak. Senyum. Kuncinya, Pak, langsung. Ya. Oke. Terus sini, Pak. Lihat sini, Pak. Kamera. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi kegiatan sosial nang dilakukan Bank Kalsel bersama Baznas Banjarmasin ini, karena program tersebut sangat membantu warga nang berhak mendapat bantuan wan memiliki rumah layak huni. Arifin Nur berharap program bedah rumah duafa ini dapat terus berjalan supaya bisa mengurangi rumah nang kada layak huni di Kota Seribu Sungai ini. Membina ekonomi dengan terukur kan, sekaligus juga bisa membina sekolah anak-anaknya, kemudian talenta. Nah, supaya peningkatan ekonomi mereka bisa lebih tegas dan jelas kalau kita memang sudah terkumpul dengan baik, tidak tercerai-berai. Nah, rata-rata mereka, hasil penelitian kita bahwa mereka yang tidak layak huni itu rata-rata mereka tidak berdiri di atas tanah sendiri, Pak. Tadi kan sudah diberikan sertifikatnya. Nah, alhamdulillah artinya sudah dengan sertifikat, Pak, ya. Nah, jadi dengan sertifikat rata-rata mereka ada kadang-kadang segel, kadang-kadang malah berdiri di tanah orang lain. Nah, sehingga ini diperlukan mediator. Kalau misalnya Baznas nanti mau bangun lagi, ayo, apakah beliau mau nih saya bangunkan, saya bedah, bisa diserahkan sertifikat kepada yang itu lebih baik lagi. Jadi semuanya ini adalah supaya kita menata secara hukum ada baik kan, artinya kita diberikan apresiasi sehingga para donatur kita, para dermawan, nah, muzaki kita itu jelas bahwa kita ada manfaat bagi masyarakat kita yang memang membutuhkan, menghajatkan sebagai duafa. Ketua Baznas Banjarmasin Murjani Sani memadahkan akan terus meningkatkan program bedah rumah duafa nang bersinergi dengan donatur. Bahkan, Baznas Banjarmasin, ujar Murjani Sani, berinisiatif untuk membeli tanah nang nantinya bisa dibangunkan rumah gasan bubuhan duafa nang berhak menerimanya. Kami berterima kasih banyak kepada Pak Wakil Wali Kota Banjarmasin yang alhamdulillah bisa bersama-sama di acara tadi. Kemudian sambutan beliau memberikan apresiasi yang tinggi kepada Baznas Banjarmasin. Terus beberapa himbauan yang membuka pikiran Baznas Kota Banjarmasin bagaimana mewujudkan keinginan beliau seperti yang tadi. Beliau menyarankan bagaimana kalau ada dari Baznas bisa nukar tanah agak banyak dengan kerjasama orang kaya di Banjarmasin. Kemudian tanah itu kita manfaatkan untuk pembangunan rumah-rumah duafa, rumah-rumah untuk kaum duafa. Itu jadi pikiran kami. Itu, tapi syaratnya harus kerjasama dengan orang-orang kaya. Iya. Mudah-mudahan. Amin, mudah-mudahan.